Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djuebs 21 di mei, Aruba ta celebra Dia Mundial di Diversidad Cultural. Ami ta Ivo Yanes. E lema di e aña aki mundialmente pa loke ta trata e dia spesial aki ta, Pa dialogá i desaroyo. Un djis aki live den studio, un dedikashon spesial na e dia di awe pa nos tur huntu selebrá e diversidat na Aruba. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe dos studiante Arubiano a comparti nan experiencia den e estudio cu nan ta realisando na NHL Stenden na Leeuwarden, hunto cu Minister di Enseñansa di Aruba. Ademas, Horacio Oduber Hospital a dedica un siman special na bienestar y aprecio di su personal durante e Staff Appreciation Week 2026, reconociendo e compromiso diario di tur profesional cu ta traha den cuido di salud. Tambe, e celebracion di e Dia Mundial di Diversidad Cultural ta pone enfoke riba convivencia, comprension mutuo y rikesa cultural den Aruba y e resto di mundo. Y den internacional, autoridadnan Mericano ta declara Raul Castro culpable den caso di 1996 relaciona cu caida fatal di dos avioneta cu a cobra cuater bida, den cual tres tawata Mericano. Y nos ta cuminsa mesora cu e prome informe den cuadro di bishita di trabou na Hulanda di Prome Minister Mike Eman hunto cu Minister di Relacionnan di Reino Gerlin Croes. E dia di awe a cuminsa cu un bishita di Minister Croes na NHL Stenden Hogeschool na Leeuwarden, caminda reuni cu funcionarionan di e scol hunto cu dos studiante Arubiano cu ta atende e universidad aki. Entretanto, Prome Minister Mike Eman a cuminsa su dia cu su bishita na Wageningen University and Research pa mas despues e mandatario reuni cu Prome Minister di Hulanda, Rob Jetten. Colega Andrew Vrolijk a repasa e bishitanan di ambos mandatario. Danki coleganan. Feliz anochi pa boso tambe, como tambe na tur e televidentenan. Nos cobertura ta continua aki for di Den Haag, Hulanda, caminda awe Minister President señor Mike Eman tabata tin diferente bishita programa. Minister Gerlin Croes den oranan trempan di mainta a sali rumbo pa Leeuwarden caminda cu hunto cu e delegacion a reuni cu NHL Stenden Hogeschool. Minister Croes na mes momento tabata tin reunion hunto cu studiantenan di Aruba cu ta studiando aya na dicho scol. Nos hiba un entrevista ku e mandatario na final di su bishita pa elaborá riba esaki. Stenden tawata resientemente na Aruba unda ku nos a kuminsá identifiká posibilidatnan pa ekspandé nos kolaborashon riba diferente área. Nos a papia riba e área marítimo, nos a papia riba e área di lokual ku ta e vergrijzing na Aruba, pa nos wak in hoeverre e researchnan ku nan ta hasi por nifiká algu pa nos pais tambe den e kuadro di zòrg, den e kuadro di kuido di nos hende grandinan. Pero tambe awe nos a papia ariba kisas modernisá i krea oportunidatnan diferente unda ku nos studiantenan por studia parsialmente na Aruba den un opleiding, bin kisas dos aña akinan i bai bèk pa finalisá nan estudio i ku asina tambe pa Aruba kisas nos por garantisá ku nos studiantenan tei na kas pero alabes den tei na kas nan ta haya oportunidat pa studia afó. Ta ideanan ku nos ta eksplorando huntu ku Stenden University i invitashon tabata ta na mi persona ya basta tempu kaba pa mi bin di bishita serka nan dor ku mi ta den e responsabilidat ku mi ta na e momento aki Ku vários reunion na Den Haag tabata tin e oportunidat awe pa nos bin Leeuwarden i e tabata un bunita momento pasobra mi por a Tuma un rato di mi tempo pa sinta na mesa y tambe tin un lunch cu locual cu ta studiantenan di Aruba cu ta aki na e momento aki. Un di nan ta un di nan cu mi a zwaai ayo aña pasa durante di e bersalenan cu mi a bay dispidi di dje na airport y pa mi wak nan awe ya caba den un otro fase di nan bida, creciendo, haciendo nan best, bibando riba nan mes ta un proceso hopi bunita. Nan a comparti tur loke cu nan ta sinti, locual cu nan ta experiencia. Nos por a kombersá, nan a duna feedback na e universidat, na skol tambe, na e hogeschool, kiko nan ta sinti. I e ta importante pasobra si nos ke kontinuá na kolaborashon ku ku e instansia òf e institutonan aki, nos mester sa tambe kiko nos mester por traha riba dje pa mehorá. Dus un un dia hopi frutífero, hopi bunita. Nos a topa despues mas studiante rubiano tambe. Kanando di bishita den na skol, pero pa nos importante ta pa nos por keda krea oportunidat, pero mas ku otro kos modernisá lokual ku ta e sistema ku nos tin di oferta ku nos ta duna na nos hóbennan i studiantenan pa studia. Nos a papia tambe riba onderwijs, nos kier wak si nos por ekspandé e kolaborashon eventualmente ku Stenden pa lokual ku ta ipa. Nos a papia ariba lokual ku ta e ya sigur e bijscholing hopi bes ku ta importante pa nos docentenan keda haya mirando e desaroyonan rond di mundo cu nan por nos por sigui inverti den nan a base di workshop, curso, por ta opleidingnan cortico. Dus tur esaki na e momento aki ta den dialogo y despues di mi ya finalisa mi bishita ministerio lo continua cu sigui cu e conversacionnan mas detaya pa wak si nos por pronto anuncia oportunidadnan nobo pa nos hobennan pero tambe pa nos professionalsnan na Aruba. Ambos studiante como tambe dirigentenan dje scol di NHL Stenden University a keda satisfecho cu e bishita di Minister Gerlin Croes. E dos studiantenan ta splica e motibo pa cual a scoge pa studia y biba na Leeuwarden. We hebben vandaag een mooi bezoek gehad van de minister hier op NHL Stenden Hogeschool. We hadden een programma voorbereid waarbij ze kon kennismaken met de hotelschool en wat de studenten daar allemaal leren, wat ze hebben gekookt en nou ja, natuurlijk proeven. En we hadden twee studenten uitgenodigd van NHL Stenden die bij ons studeren en verteld hebben over hun ervaringen op NHL Stenden Hogeschool, hoe ze hier zijn gekomen, hoe ze met andere studenten omgaan en ja, iets over het leerconcept. Con e les nos a siña, con nos a sinti biniendo for Aruba akinan na Leeuwarden, con e fe ora nos bay si nos a sinti miho con NHL, compara na Aruba kiko con e cooperacion ta, hasta tambe con nos a sinti con di con nos a bin akinan, di con nos a sinti esaki ta un oportunidad nos mester a tuma. So nos a spend dia, nos a papia cune, duna tur nos experiencia cu nos a bay door y bayendo dilanti wak con esey por yuda nos mas den nos futuro. Awe nos tabatin un beautiful meeting cu nos minister Gerlin. El a bin pa bo por bisa check up riba nos studiantenan aki na Hulanda. Nos a hasi un nos a come un lunch chikito den restaurant. Nos a papia over di nos experiencia aki na Hulanda y con nos por mehora e experiencia di studiantenan di Aruba aki na Hulanda. M'a dicidi pa bin siña esaki, paso mi sa den futuro mi kier hasi algo unda mi por yuda hende, hasi hende contento, of ja, hasi trece un bon ambiente na mundo y mi sa esaki por cu hospitality. So, pesey m'a dicidi pa bin akinan y sigui push esey dilanti y siña mas di e diferente cultura cu tin. Paso ba NHL Stenden ta un school internacional. So bo ta topa persona di Romania, Bulgaria, Germany, Italy, tur e diferente caminda y pa siña kico hospitality ta pa nan. Ta duna mi un mas bon idea con ami kier pusha hospitality dilanti y mi sa den futuro con mi por trece hospitality ey na bek na nos isla na Aruba. Inderdaad, we hadden een heel mooi bezoek waar de minister kwam kijken hoe wij studenten van Aruba ook proberen op te leiden. Hoe we ze ook helpen, want het is best een grote stap die zij maken. En we hebben ook gekeken waar we nog wat meer kunnen samenwerken met Aruba. Dus bijvoorbeeld ook het opleiden van leraren. Maar er was ook heel veel belangstelling voor onze maritieme opleidingen. Dus hoe wij met simulatie leren, het nadoen van het navigeren, hoe wij die training kunnen doen en waar we daarin ook van elkaar kunnen leren. Aki mi ta studiando hotel management mes. Esey ta un studie di 4 aña, siñando over di Operational level te pa e strategic level, trahando den un hotel. Dus letterlijk di front office deal cu hende, pa e finances, pa e leading bo team, pa cada departamento di un hotel, y nan nos ta bezig ta focus full riba dje. Nan ta siña bo tur esey, hasta manera con na Aruba nos tin nos stage, cu nan ta yama practice, unda tambe nos ta bay haci practice, siña traha front office, cushina, hasta den restaurant, tur diferente departamento den hospitality, nan tin akinan. So mi a kies Leeuwarden compara cu Amsterdam, Den Haag, cu Utrecht, Maastricht. E rason di con mi a kies Leeuwarden ta pasobra e ta keto, mi por conta riba tur hende rond di mi y e ta djis un atmosfeer hopi calm y tambe e scol en general ta duna bo un libertad cu ta unseen anywhere else. E Prome Minister Mike Eman a continua cu su reunionnan awe mainta y tabata di bishita na Wageningen University and Research. E bishita aki ta pa asina haci un continuacion di reunionnan despues di a firma un MOU hunto cu e universidad. Conhuntamente cu e director di universidad, Minister Eman ta splica riba e importancia di e MOU aki conhuntamente cu Wageningen University and Research. Nos a sinta cu henter staff y e directora cu a expresa tambe su entusiasmo cu Wageningen tin oportunidad aki. Het is veel, veel enthousiasme om dit uit te gaan zoeken en met elkaar te gaan kijken: hoe kunnen we dit voor elkaar krijgen. En dat is iets waar, nou, dat zie ik zowel bij premier Eman als ook bij ons als Wageningen. Ja, is dat enthousiasme is wel inspirerend. Het gaat dus niet alleen om die fundamentele kennis, maar het gaat ook over het toepassen van die kennis in de praktijk. En zodat het daadwerkelijk impact heeft en dat we daadwerkelijk dingen zien gebeuren en veranderen. Awe nos a repasa tur e areanan caminda cu Wageningen por bay ta util pa nos mes na Aruba y unda tin mercado tambe pa Wageningen den region. Ora bo mira e pantaya mes di unda Wageningen ta activo caba, bo ta keda sumamente impresiona di Noord Amerika, Centro Amerika, Sur Amerika, Afrika, Asia, tur caminda tin especialistanan di Wageningen. No mas no tin hopi filialnan di Wageningen den exterior y esey lo ta un di promenan sigur den mundo caminda cu Aruba atrobe por destaca y por desaroya un economia di conocemento. Bijvoorbeeld wat we op dit moment al doen, is kijken naar de koraalriffen. Hoe we dat kunnen verbeteren. We hebben hele succesvolle experimenten gedaan om het weer te laten groeien. En dat is voor ons, ja, is echt leren hoe dat werkt. En we zien het dan in de praktijk gebeuren. En die combinatie is, ja, is iets waar we heel enthousiast van worden. Wageningen tin hopi conocemento den desaroya agricultura, den desaroya manehonan con pa proteha naturalesa y con pa recupera naturalesa y nan ta conoci den mundo. Awe, nos por a mira tambe cu nan ta di tres universidad standing den mundo. Harvard prome, un universidad di Beijing ta di dos y Wageningen ta di tres den mundo y hopi universidad tan grandi di Merca cu nos ta tende nomber grandi tambe despues di Wageningen. Si nos tin un branch di Wageningen na Aruba, nos tin un nomber grandi, hopi conocemento y un oportunidad grandi pa Aruba pa por desaroya su mesun retonan pa cu agricultura, pa cu proteccion di naturalesa, pa desaroya un vision a largo tempo cu nos por tin crecemento economico, pero si den di cuadro di proteccion di nos ecologia. Ik ben blij dat, hè, het gaat om die balans tussen economie en uiteindelijk ook de omgeving waar we met z'n allen in leven. En je kunt niet alles ten koste doen van de omgeving maar laten komen, van de natuur, van de biodiversiteit. Dus je moet die balans herstellen en ik ben blij dat het hiermee goed op de agenda staat, ook bij minister Eman. Y despues cu Prome Minister Rob Jetten tabata di bishita na Aruba 2 siman pasa, awe tabata turno di Prome Minister Mike Eman pa bishita su persona aki mes na Hulanda. E mandatarionan ta preparando pa un conferencia di reino, cu pronto lo ta tumando luga. Nos a papia di un conferencia di reino cu nos ta mira nos dilanti den di algun luna, caminda cu reino, Prome Minister tambe hunto y tambe den un contexto mas amplio, caminda cu nos a propone pa un tema central ta, loke nan ta yama di preambulo di statuut, gemeenschappelijke belangen. e interesnan komun ku nos tin, ku hopi bes nos no ta enfatisá sufisientemente riba dje. Un resepshon kaluroso, manera Marco por wak, risibí aki na ofisina di Prome Minister ku un sentido di kordialidat, manera reposiká lokual nos a kompartí na Aruba. Manera semper, un persona ku hopi hopi atenshon pa nos i nos a apresiá tambe ku el a tuma tempu pa bin Aruba i awe nos ta ta sika dje pa hasi mas palabrashonnan pa e futuro di Reino. Algu ku nos no por keda sin kada bes enfatisá ku nos ta biba den époka kaminda ku mundu ta konosé retonan, tin hopi turbulensia den mundu, awe mas ku nunka e ta importante pa nos tin un relashon sólido den Reino. No tin lugá pa diskordia, no tin lugá n'e momentonan aki sigur ku no pa hiba direkshonnan ku ta krea frikshon. Nos tin mester di e stabilidat. Nos ta biba den un époka kaminda ku e protekshon ku nos tin mester pa tur lokual ta pasando den mundu ta esensial i e diskushon ei hopi bes nos tin ku hib'é pa tur esnan ku ta forma parti di e reflekshon ariba kiko ta e siguiente pasonan di Aruba den Reino, kon nos ta sigui yega na e akuerdonan i akordá akuerdonan ku nos tin, ehekutá akuerdonan ku nos tin pa nos kòrda semper ku e stabilidat i kontinuidat di Reino den momentonan aki ta esensial i esei ta lokual nos gabinete ta invirtiendo den dje. Y televidente, asina tambe nos ta conclui cu nos cobertura di awe aki for di Den Haag, Hulanda. Mañan nos lo tin mucho mas informacion en cuanto diferente reunion cu a tuma lugar den e dianan cu a pasa y di mañan tambe. Cu camarografo Edric Young, ami ta Andrew Vrolijk pa Tele Aruba. Back pa studio. Danki Andrew. Ora nos bolbe, personal di hospital ta ricibi reconocimiento durante un siman enfoca riba aprecio y bienestar. Un bon momento sigur pa pone den perspectiva cu tur persona den hospital tin un tarea importante pa nos cuida e pashentnan. Nos ta bek mesora cu mas noticia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Ban online, para mi ta para den rij mas. Mi servicionan di Setar regla for di cas. Paga bo cuenta cu Pay.away. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Horacio Oduber Hospital a dedica un siman completo na celebracion di e Staff Appreciation Week 2026, un iniciativa anual pa reconoce e aprecio y e esfuerso continuo di tur empleadonan cu diariamente ta contribui na cuido di salud na Aruba. Well, nos empleadonan ta curason di nos hospital. Nos hospital ta draai pa pashenten y maske tecnologia, innovacion, artificial intelligence ta keda evolve, ora pashent bin den hospital bo mester tin e man na cama pa yuda nan. Dus nos empleadonan ta hopi importante y tur aña nos ta purba di haci actividadnan den algun dia, un siman, pa asina duna danki, mustra aprecio na tur locual nan ta haciendo pa nos hospital. Staff Appreciation Week 2026. It was really an amazing week again. So we did a, a great walk together, a scavenger hunt, and what I really loved and like is that almost every department they created something amazing around the theme of Wanderlust. And so we traveled from Japan to Egypt, to France, and of course to our beautiful island of Aruba, our neighbors in Curacao. Uh, it was amazing to see that everyone took really their effort, brought a lot of ideas on the table, and uh, I even had my drink with my own name, Jacco Rocks. I saw that some of my colleagues also work at the airport, and, and yeah, so um, I, I, really like it. Everyone did it, and so thank you, thank you so much. I'm really proud of all of you, and uh, I'm looking forward already to next year, and of course, we will be the winner of this year. So we'll let you know very soon. So this week is really important for our employees because they are the hospital. They create every day a great experience for everyone. So I'm really proud of them and, and hope that Aruba can be proud of our staff as well. So uh, uh, if you see one of the nurses, one of our employees, say thank you. Uh, and we will say no semper day. No semper Mas aki rato televidente nos ta sigui celebra e Dia Mundial di Diversidad Cultural. Entre otro nos ta mustra bo varios baile tipico cu a integra den nos tradicion y cultura. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera plana, el mundo en tu pantalla. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Diferente tiponan di baile ta loke ta hasi nos kultura uno diversifiká. Den kuadro di selebrashon di e Dia Mundial di Diversidat Kultural, Nos ta presentá bo paisnan ku ta forma parti di nos kultura diverso, inklushon, tradishon, unidat, libertat, identidat, patrimonio ta pa selebrá huntu e dia speshal aki. Ya tengo que volver y a ti te amo. Y a mis años el amor llega más fuerte. Es amor que da la vida y da la muerte. Nos ta presentá Zoyá, Andá, Kantika di Lamá, un storia poétiko kòrtiku, un homenahe i krítika na lamá ku ta rondoná nos, separá nos i ta uni nos. Homenahe na nos mayornan. Tiene sentido, oye cuñao entendimiento y razón. La buena pronunciación, la buena pronunciación y el instrumento. Toro, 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 toro relajo, ya te estoy quitando torito, lo alebrestado. Sí, que eso va a ser muy difícil que la gente no comente de lo nuestro, porque nos ven tan enamorados. Eso es muy raro ya en estos tiempos, porque a ninguno tenemos que aparentar que nos amamos, no. Si eso lo notan. Me has embrujado esta noche, morena. ¿Qué has hecho en mi piel? Son tus cabellos, girasoles oscuros. Esta maquita raya, en esta maquita raya, esta maquita raya, yo quiero descansar. Esta maquita raya, en esta. Saca mi banco ayuda un otro. Si muere que kawa, aguantamos mayantani. This one is for family, this one is for you and me, this one is for you and me. It's time for the ramadan, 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 family. Y aki rato Cuerpo Policial cu varios actividad pa celebra 40 aña di existencia y den internacional Venezuela ta libera ex polisnan despues di 23 aña deteni. Y keda pendiente pa e desfile cultural dedica na e Dia Mundial di Diversidad Cultural. Tur esaki y mas na caminda. Maybelline New York. New Lash Sensational Body Mascara. Sensational full body lashes with buildable volume and lift and breakthrough body curve brush. See? New Lash Sensational Body Mascara. Maybe it's Maybelline. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den kuadro di e selebrashon di kuarenta aña di Kuerpo Polisial di Aruba ta organisando tres diferente torneo, den kual ta dominó, bolas i vòlibòl. Alfredo Vrolijk di KPA Aruba tin mas detaye di e tres eventonan aki. Nos ta na kaminda pa selebrá kuarenta aña di Kuerpo Polisial na ougùstus kinan. P'esei nos tin algun aktividatnan na kaminda pa ku kaminda ku esaki. Nos ta kuminsá djasabra awo bintitres di mei na Pova Club ku dominó. E ta pa inskribishon ta gratis pa tur hende i no mester ta bo por ta famia, konosirnan, hendenan di departamento di gobièrnu, no departamento di gobièrnu por bin partisipá. Bo por pa inskripshon bo por manda bo tim na shete 30 dies 25. Tin algun lugar ainda, no tarda. Si bo ta kere, bo por gana mi dominó, mi ta warda bo. Bin reta mi. Mi a komprendé ku tin basta inskripshon kaba si, ku promé tabata intenshon ta ku e lo ta manera tim tim, pero mirando awoki e ta bira un tim ta dos hende. Dus bo a bisa ami ku bo por ta un tim. Nos dos ta bai enfrentá. Anto asina nos ta bai te na final eliminando otro. E ta un dia so programá ku ta djasabado na Pova. Tin premionan pa promé, di dos i tres lugá. Promé lugá ta haña un trofeo mas tres kai serbes. Di dos lugá ta un kai serbes, un trofeo i di tres lugá ta un bòke di serbes mas un trofeo. Nos tin tambe bolas krioyos na Papaya Ranch bintinuebe, trinta i 31 di mei, kual ku enkele jammer genoeg mi tin menshoná esaki ku inskripshonnan a yena kaba pa motibu ku nos tin nos a surpasá e kantidat. Mi ta invitá pueblo di Aruba pa bin apoyá e bo konosirnan, bo timnan. Despues di esei nos tin seis di yüni nos tin vòlibòl aki na Pova Club mes. E ta vòlibòl tornooi, tambe tin promé, di dos i tres lugá komo premio. Tin lugánan ainda, tambe bo ta por inskribí na mes telefon ku ta shete 30 dies 25. No tarda, inskribí awo pa bo ta den. Pero tambe mi kier a bisa di biaha ku mira nos ta kaminda pa Kuerpo Polisial ku ta E siman di selebrashon di kuarenta aña ku ta sosodé dieskuater di ougùstus te ku bintikuater di ougùstus i nan nos haya partisipashon di e paisnan bes ku ta Boneiru, Sint Eustatius, Saba, Kòrsou, Hulanda, Surinam, Sint Maarten i di mes Aruba tambe tin su tim pa pa defendé su pais aki na Aruba durante e siman aki, unda cu tur hende lo bay enfrenta otro den deporte y tin tambe partinan social, pero mayoria ta hopi deporte ta midi forsa y tambe ta un un parti di con bo ta comunica y bo ta haci e band mas fuerte den e entre paisnan. Pa finalisa esaki mi kier a gradici Pova Club pa añasnan cu ta yudando Force Foundation pa tur su evenementonan, e aña aki atrobe ta mesun cos. Danki pa e espasio, danki pa e oportunidat atrobe pa nos por organisá nos dominó akinan i tambe seis di yüni tambe ku nos por organisá nos vòlibòl. Pova, hopi hopi danki, hopi agradesí Force Foundation. Masha danki. I den un segmento internashonal gobièrnu di Venezuela liberá mas di treshen prisonero polítiko den e último dianan. Entre nan ex agente di polis cu tawata deteni durante 23 aña. Y Merca ta haya Raul Castro culpabel pa e sucedido den aña 1996, unda dos avioneta a cay y a mata cuater persona. Segun autoridadnan Mericano, Castro ta enfrenta cargonan di delito pa asesinato, conspiracion pa mata Mericanonan y destruccion di aeronavenan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Fue aproximadamente a las 10 de la noche cuando se concretó la excarcelación de Héctor Robaín, Erasmo Bolívar y Luis Molina. Según sus testimonios, fueron notificados de su liberación por la dirección del penal cerca de las 6 de la tarde. Los exfuncionarios permanecían recluidos desde el 19 de abril de 2003, vinculados a los sucesos de Puente Llaguno en 2002. En los últimos 5 años cumplieron condena en el Centro Penitenciario Fénix Lara. Así se expresaron al recuperar su libertad. Es difícil, pasar por este proceso no es nada fácil. Yo creo que yo no tengo palabras, sino que simple y llanamente decirle a todos los familiares de los presos políticos, mantengan la fe, sigan insistiendo, sigamos insistiendo en que la liberación de todos los presos políticos debe darse en cualquier momento. Salir en libertad es lo más importante, lo más bello que hay en este mundo. Y bueno, ahora reencontrarnos con nuestros familiares, nuestros hijos, y posteriormente tenemos que ir al tribunal. Esto no se le recomienda ni al peor enemigo de uno, porque esta situación de verdad que no es nada fácil. Mis dos viejos fallecieron sin poderme ver en libertad y muchos familiares míos han fallecido. Hasta el momento, los exfuncionarios desconocen las condiciones bajo las cuales se otorgó su libertad. Estas excarcelaciones se producen tras el anuncio del presidente de la Asamblea Nacional, Jorge Rodríguez, sobre la liberación de más de 300 personas en las próximas horas. El anuncio del Departamento de Justicia de Estados Unidos el 20 de mayo reabre el tema del derribo de las avionetas de la organización Hermanos al Rescate en 1996, entonces radicada en Florida. Se trata de un hecho que durante casi 3 décadas ha marcado el recuento de la historia entre ambos países y ahora adquiere una nueva dimensión política y simbólica. Desde Cuba, la respuesta fue inmediata. El presidente Miguel Díaz Canel rechazó la medida y la calificó como una maniobra política sin sustento legal. El canciller Bruno Rodríguez también condenó la decisión al considerarla una nueva expresión de hostilidad e injerencia contra la isla. Entre cubanos, dentro y fuera del país, las reacciones siguen divididas. Sin embargo, dado el contexto de presiones mucho más arreciadas contra la nación caribeña desde inicios de este año, en Cuba se observan los cargos emitidos contra Raúl Castro como una acción política más que judicial. Más allá de sus efectos legales, el anuncio del Departamento de Justicia contra el expresidente cubano tensa aún más la relación entre Estados Unidos y Cuba, reactiva viejas heridas y coloca al líder de la Revolución cubana, Raúl Castro, en el centro de una disputa que parece ceñirse más a los intereses declarados de Washington sobre conseguir cambios profundos para Cuba a cualquier costo. Y den cuadro di Dia Mundial di Diversidad Cultural pa Dialogo y Desaroyo, UNESCO ta enfatisa cu e proteccion di diversidad cultural ta mas importante cu nunca den un mundo cu cada bes ta mas conecta y cambiando constantemente. E celebracion conmemora cada 21 di mei ta destaca e balor di diferente cultura den sociedad y e papel esencial cu e dialogo intercultural ta hunga den promocion di paz, comprension mutuo y desaroyo sostenibel. Hunto cu nos den studio, Telearuba ta yama bon bini e paisnan cu ta conforma Union di Cultura Mixto y Diversifica na Aruba, pa asina hunto nos celebra e Dia Mundial di Diversidad Cultural. Pa inicia cu e presentacion, nos ta invita Junior Arens di Departamento di Cultura, caminda lo brinda un tiki informacion di dia y tambe kico nos ta bay mira anochi na parti final di Telenoticia. Juni, bon bini den programa. Y conta nos un tiki di dia di awe y kico tur nos televidente ta bay mira aki rato. Un bon nochi Ivo, bon nochi na bo y na tur bo televidentenan. Sigur awe ta un dia hopi special, manera bo a indica caba, awe ta Dia Mundial di Diversidad Cultural. Y awe nos a invita tur e nacionnan, tur esnan cu ta hunto ta construi pais Aruba, pa ta hunto cu nan. E acogida ta asina grandi, bo me por mira e cantidad di representantenan di diferente nacionnan aki presente. Ademas cu awe ta e Dia di Diversidad Mundial Cultural, awe tambe ta dia cu ta unda cu 23 aña pasa nos a oficialisa Papiamento como idioma oficial di pais Aruba banda di Hulandes. Ke men ta doble celebracion, un forma di bisa, y awe lo ta hopi bunita prome cu anticipando pa locual lo bira e encuentro multicultural otro siman na Plaza La Linda otro siman djabièrnè pa cual nos ta invita henter comunidad pa asisti unda tur e comunidadnan aki cu ta forma nos pais lo ta presente presentando tanto locual ta trata na cultura tanto pa locual ta trata gastronomia como tambe na cultura, baile, musica, teatro y asina mi por keda menciona. Pero awe nos tin un special algo special, algo unico den Telenoticia pa nos por termina esaki. Un nos ta invita tur e nacionnan pa bini hunto pa duna un presentacion cu muestra di aprecio, un muestra un nos ta respeta, comparti cultura cu otro y nos ta biba hunto pa un miho pais, Aruba. Pakico ta importante pa nos keda conmemora e dia aki? Ta importante pa conmemora pasobra ta hunto nos ta un pais cu E ta e ta wòrdu formá pa diferente nashonnan. I tur e nos komo pais ta kontentu, nos ta apresiá tur esnan ku ta bin aki nan, establesé nan mes nan i ke kontribuí na desaroyo di nos pais, e mannan ta habrí pa ku esaki. P'esei nos ta kontentu pa ku esaki, pasobra unda ku tin estimashon pa nos pais, nos ta habri nos mannan. I ademas di esei, bo ta siña konosé, balorá otro culturanan. Anto esaki ta enriquece bo mes tambe como pais. Aparte di Aruba cu nos ta wak cu ta bay cuminsa aki rato den e desfile cu nos ta bay tin aki dilanti televidente bon por perde, cua ta e otro paisnan cu ta ahi hunto cu nos awe nochi? Well, la mi spera spera mi corda Bo no lubida yu. Si, si. Nos nos tin Spaña, nos tin Portugal, nos tin Republica Dominicana, nos tin Venezuela, Nos tin Filipinas, nos Mas di bati man ora boso tende boso boso pais, no? Claro. Nos tin Colombia. Unda Colombia? Colombia ta conoci pa tesoro. Dami tende un aplauso pa Colombia, ok. Haiti? Unda Haiti? Haiti tambe. Ke mas? Ata Haiti aki, ok. Mexico, mi no por lubida Mexico, correctamente. Peru tambe tey, nos ta lubida di Peru. Un kantidat di nashonnan huntu kinanan den Estudio Telearuba, anto ta algu bunita pa nos por presentá esaki na tur nos televidentenan den Telenotisia. Un biaha mas, invitando tur hende pa otro siman. Masha danki Juni y televidente, awor si ta e momento. Ata aki e presentacion cu nos ta presenta awe den Telenotisia. Danki na Departamento di Cultura, tur esunnan cu a haci esaki posibel awe. Ata e desfile. Si quieren venir conmigo a la tierra de las flores, si quieren buscar amores de los que aman de verdad, no dejen que yo me vaya con el corazón vacío, no esperen que haga frío para empezar a buscar el calor de un buen amigo que les ame y que les quiera, que una palabra sincera puede las penas callar. Agárrense de las manos, Aruba, unos a otros conmigo. Agárrense de las manos, Bonaire, unos a otros conmigo. Donde jamás hemos ido. Agárrense de las manos, Colombia. Si quieren meterse dentro de la música y la fiesta, hay algo que nada cuesta, nadie tiene que esperar. Para levantar el alma, para perder el sentido, para olvidar conmigo las cosas que hacen llorar, para llamar en la puerta donde vive la alegría, que es todo lo que quería, pronto lo van a encontrar. Agárrense de las manos, Haití, unos a otros conmigo, España, agárrense de las manos, Portugal, unos a otros conmigo, Filipinas, juntos podemos llegar, donde jamás hemos ido, juntos podemos llegar, unan sus manos conmigo, Perú, México, todos, agárrense de las manos, Turene, unos a otros conmigo. Agárrense de las manos, Venezuela, unos a otros conmigo. República Dominicana, eso, unos a otros. Agárrense de las manos, unos a otros conmigo. Agárrense de las manos, si ya encontraron su amigo. ¡Eso! Juntos podemos llegar donde están. Agárrense de las manos, unos a otros conmigo. Agárrense de las manos, Aruba, unos a otros conmigo. Curazao, juntos podemos llegar. Venezuela, donde jamás hemos ido. ¡Hey! Haití, Perú, México, España, Portugal, Curazao. Juntos podemos llegar donde jamás hemos ido. Oh, agárrense de las manos, unos a otros conmigo. Agárrense de las manos. ¡Viva Venezuela! ¡Viva Perú! ¡Aruba! ¡Curazao! Agárrense de las manos, México, unos a otros conmigo. España, Filipina, Filipina. Agárrense de las manos, Filipina, unos a otros conmigo. Agárrense de las manos, Colombia, unos a otros conmigo, Perú, Perú, España. Agárrense de las manos. Dios bendicionado. ¡Vivan todos los países! Y televidente, cu e celebracion aki cu awe nos di Telenoticia a presenta, memey di e multitud, e grupo di hende cu ta representa e union cultural aki na Aruba, nos kier a gradici bo pa e sintonia, gradici tur hende. Un aplauso pa bosnan tur pa e bunita presentacion di awe nochi. Masha masha danki pa ta hunto cu nos den Telenoticia. Nos kier a desia bo feliz anochi, pabien na tur e culturanan cu ta forma un Aruba y pabien na e dia special aki. Masha danki na boso y te un otro oportunidad. Bonochi tur hende. Viva Aruba!